A Married Man's Story. A short story written by Katherine Mansfield and read for you in both Greek and English. Please enjoy. It is evening. Είναι βράδυ. Supper is over. Το δείπνο έχει τελειώσει. We have left the small, cold dining room. We have come back to the sitting room where there is a fire. Έχουμε αφήσει τη μικρή, κρύα τραπεζαρία και έχουμε επιστρέψει στο σαλόνι όπου καίει η φωτιά. All is as usual. Όλα είναι όπως συνήθως. I am sitting at my writing table, which is placed across a corner, so that I am behind it, as it were, and facing the room. Κάθομαι στο γραφείο μου, το οποίο είναι τοποθετημένο σε μια γωνία, έτσι ώστε να βρίσκομαι πίσω από αυτό και να κοιτάζω προς το δωμάτιο. The lamp with the green shade is alight. I have before me 2 large books of reference, both open, a pile of papers, all the paraphernalia, in fact, of an extremely occupied man. Η λάμπα με το πράσινο καπέλο είναι αναμένη, μπροστά μου βρίσκονται 2 μεγάλα βιβλία αναφοράς. Και τα 2 ανοιχτά, μια στίβα χαρτιά, όλα τα σύνεργα στην πραγματικότητα. Ενός εξαιρετικά απασχολημένου ανθρώπου. My wife, with her little boy on her lap, is in a low chair before the fire. Η γυναίκα μου με το μικρό της αγόρι στην αγκαλιά κάθεται σε μια χαμηλή καρέκλα μπροστά στη φωτιά. She is about to put him to bed before she clears away the dishes and piles them up in the kitchen for the servant girl tomorrow morning. Ετοιμάζεται να τον βάλει γιάφκνο πριν μαζέψει τα πιάτα και τα στιβάξει στην κουζίνα για την υπηρέτρια το πρωί. But the warmth, the quiet, and the sleepy baby have made her dreamy. Η ζεστασιά, η ησυχία και τον ισταγμένο μωρό την έχουν κάνει ονειροπόλα. One of his red woolen boots is off. One is on. Το ένα από τα κόκκινα μάλινα μποτάκια του είναι βαλμένο, το άλλο φορεμένο. She sits, bent forward, clasping the little bare foot, staring into the glow, and as the fire quickens, falls, flares again, her shadow, an immense mother and child, is here and gone again upon the wall. Κάθεται σκυμμένη, κρατώντας το μικρό γυμνό ποδαράκι και κοιτάζοντας τη λάμψη της φωτιάς. Και καθώς η φωτιά φουντώνει, πέφτει, φλογίζεται ξανά. Η σκιά της, μια τεράστια μητέρα με παιδί, εμφανίζεται και εξαφανίζεται στον τοίχο. Outside it is raining. Έξω βρέχει. I like to think of that cold, drenched window behind the blind, and beyond the dark bushes in the garden, their broad leaves bright with rain, and beyond the fence, the gleaming road with the 2 hoarse little gutters singing against each other, and the wavering reflections of the lamps, like fishes' tails. Μου αρέσει να σκέφτομαι το κρύο βρεγμένο παράθυρο πίσω από το παντζούρι και πιο πέρα. Του άσκω την ουστά μου στον κήπο με τα πλατεία του άφυλα να λάμπουν από τη βροχή. Και πιο πέρα από τον φράχτη, τον γυαλιστερό δρόμο με τα 2 βραχνάρια και να τραγουδούν το ένα στο άλλο. Και τις σχηματιστές αντανακλάσεις των λάμπων σαν ουρές ψαριών. While I am here, I am there, lifting my face to the dim sky, and it seems to me it must be raining all over the world, that the whole earth is drenched, is sounding with a soft, quick patter, or hard, steady drumming, or gurgling, and something that is like sobbing and laughing mingled together, and that light, playful splashing that is of water falling into still lakes and flowing rivers. Ενώ είμαι εδώ, είμαι και εκεί, σηκώνοντας το πρόσωπό μου προς τον σκοτεινό ουρανό. Και μου φαίνεται πως πρέπει να βρέχει σε όλο τον κόσμο, ό,τι όλη η γη είναι βρεγμένη. Αντυχεί με ένα απαλό γρήγορο παφλασμό ή σκληρό σταθερό χτύπημα. Είμαι γουργουριτό και κάτι που μοιάζει με κλάμα και γέλιο ανακατεμένα. Και με εκείνο το ανάλαφρο παιχνιδιάρικο πιτσίλισμα του νερού που πέφτει σε ακίνητες λίμνες και ρέοντα ποτάμια. And all at one, and the same moment I am arriving in a strange city, slipping under the hood of the cab while the driver whips the cover off the breathing horse, running from shelter to shelter, dodging someone, swerving by someone else. Και όλα αυτά την ίδια στιγμή φτάνω σε μια ξένη πόλη. Γλιστρώντας κάτω από το σκέπασμα του ταξί, ενώ ο οδηγός τραβά το κάλυμα από το λαχανιασμένο άλογο. Τρέχοντας από καταφύγιο σε καταφύγιο, αποφεύγοντας κάποιον, παρακάμπτοντας κάποιον άλλο. I am conscious of tall houses, their doors and shutters sealed against the night, of dripping balconies and sodden flower pots. Συνειδητοποιώ τα ψηλά σπίτια, τις πόρτες και τα παντζούρια του άκλειστα εναντία στη νύχτα. Τα μπαλκόνια που στάζουν και τις μουσκεμένες γλάστρες.
I am brushing through deserted gardens and falling into moist, smelling summer houses. You know how soft and almost crumbling the wood of a summer house is in the rain. I am standing on the dark quayside, giving my ticket into the wet red hand of the old sailor in an oilskin. Περνώ μέσα από εγκαταλελειμμένο ακήπουα και πέφτω σε θερινά σπιτάκια με βρύ μυρωδία. Ξέρεις πόσο μαλακό και σχεδόν διαλυμένο είναι το ξύλο ενός θερινού σπιτιού στη βροχή. Στέκομαι στην σκοτεινή αποβάθρα, δίνοντας το εισιτήριό μου στο βρεγμένο κόκκινο χέρι του παλιού ναύτη με το αδιάβροχο. How strong the sea smells. How loudly the tied-up boats knock against one another. Πόσο έντονη είναι η μυρωδιά της θάλασσας, πόσο δυνατά χτυπούν τα δεμένα καράβια το ένα με το άλλο. I am crossing the wet stackyard, hooded in an old sack, carrying a lantern, while the house dog, like a soaking doormat, springs, shakes himself over me. Περνώ την υγρή αυλή με τα δεμάτια, σκεπασμένος με έναν παλιό σάκο, κρατώντας ένα φανάρι. Ενώ ο σκύλος του σπιτιού, σαν μουσκεμένο χαλάκι, πετιέται και τεινάζεται πάνω μου. And now I am walking along a deserted road. It is impossible to miss the puddles, and the trees are stirring. Και τώρα περπατώ σε έναν έρημο δρόμο, είναι αδύνατο να αποφύγω τις λακκούβες. Και τα δέντρα αναδεύονται. But one could go on with such a catalog forever, on, until one lifted the single arum lily leaf and discovered the tiny snails clinging, until one counted. And what then? Αλλά θα μπορούσε κανείς να συνεχίσει ένα τέτοιο κατάλογο για πάντα και για πάντα μέχρι να σηκώσει. Το μοναδικό φύλλο του κρίνου και να ανακαλύψει τα μικροσκοπικά σαλιγκάρια που έχουν κολλήσει. Πάνω του μέχρι να τα μετρήσει και μετά τι? Aren't those just the signs, the traces of my feeling? The bright green streaks made by someone who walks over the dewy grass? Not the feeling itself. Δεν είναι απλώς αυτά τα σημάδια τέχνη του συναισθήματός μου. Οι φωτεινές πράσινες γραμμές που αφήνει κάποιος που περπατά πάνω στο δροσερό χορτάρι. Όχι τ' ίδιο το συναίσθημα. And as I think that, a mournful, glorious voice begins to sing in my bosom. Και καθώς το σκέφτομαι αυτό, μια θλιβερή και έντοξη φωνή αρχίζει να τραγουδά μέσα μου. Yes, perhaps that is near what I mean. Ναι, ίσως αυτό είναι πιο κοντά σε αυτό που εννοώ. What a voice! What power! What velvety softness! Marvelous! Τη φωνή, τη δύναμη, τη βελούδινη απαλότητα, υπέροχο. Suddenly, my wife turns round quickly. She knows, how long has she known, that I am not working. Ξαφνικά, η γυναίκα μου γυρίζει γρήγορα, ξέρει, πόσο καιρό το ξέρει, ότι δεν δουλεύω. It is strange that with her full, open gaze, she should smile so timidly, and that she should say in such a hesitating voice, What are you thinking? Είναι περίεργο που με το ανοιχτό της βλέμμα χαμογελά τόσο διστακτικά και που λέει με τόσο αβέβαιη φωνή, τι σκέφτεσαι? I smile and draw 2 fingers across my forehead in the way I have. Nothing, I answer softly. Chi alpha mu omicron gamma epsilon lambda cap alpha iota pi epsilon rho nu delta omicron delta chi tau upsilon lambda alpha pi nu omega alpha pi tau omicron mut omega pi mu omicron upsilon pi omega sigma upsilon nu eta theta zeta omega. Τίποτα, απαντώ απαλά. At that she stirs, and still trying not to make it sound important, she says, Oh, but you must have been thinking of something. Με αυτό κουνιέται ελαφρά και προσπαθώντας ακόμα να μην το κάνει να φανεί σημαντικό, λέει αλλά σίγουρα θα σκεφτόσουν κάτι. Then I really meet her gaze, meet it fully, and I fancy her face quivers. Τότε την κοιτάζω πραγματικά, την κοιτάζω στα μάτια και νομίζω ότι το πρόσωπο της τρέμει. Will she never grow accustomed to these simple, one might say, everyday little lies? Will she never learn not to expose herself, or to build up defenses? Θα συνηθίσει ποτέ αυτά τα απλά, θα μπορούσε να πει κανείς, καθημερινά μικρά ψέματα. Θα μάθει ποτέ να μην εκτίθεται ή να χτίζει άμυνες. Truly, I was thinking of nothing. Πραγματικά δεν σκεφτόμουν τίποτα. There, I seem to see it dart at her. Να το, μου φαίνεται ότι τη διαπερνά. She turns away, pulls the other red sock off the baby, sits him up and begins to unbutton him behind. Γυρίζει από την άλλη, βγάζει το άλλο κόκκινο καλτσάκι από το μωρό. Το σηκώνει και αρχίζει να του ξεκουμπώνει τα κουμπιά από πίσω. I wonder if that little soft rolling bundle sees anything, feels anything?
Αναρωτιέμαι αν αυτό το μικρό μαλακό μπουκέτο βλέπει ή νιώθει κάτι. Now she turns him over on her knee, and in this light, his soft arms and legs waving, he is extraordinarily like a young crab. Τώρα τον γυρίζει πάνω στο γόνατό της και στο φως αυτό, με τα απαλά χέρια και πόδια του να κινούνται. Μοιάζει εξαιρετικά με ένα μικρό καβούρι. A queer thing is I can't connect him with my wife and myself. I've never accepted him as ours. Περίεργο πράγμα είναι ότι δεν μπορώ να τον συνδέσω με τη γυναίκα μου και εμένα δεν τον έχω ποτέ. Αποδεχτεί ως δικό μας. Each time when I come into the hall and see the perambulator, I catch myself thinking, someone has brought a baby. Κάθε φορά που μπαίνω στο χολ και βλέπω το καροτσάκι, πιάνω τον εαυτό μου να σκέφτεται, χυμή, κάπου σε χρένω. Or when his crying wakes me at night, I feel inclined to blame my wife for having brought the baby in from outside. Ή όταν το κλάμα του με ξυπνά τη νύχτα, νιώθω την τάση να κατηγορήσω τη γυναίκα μου που έφερε το μωρό από έξω. The truth is that though one might suspect her of strong maternal feelings, my wife doesn't seem to me the type of woman who bears children in her own body. Η αλήθεια είναι ότι, παρόλο που κάποιος θα μπορούσε να την υποψιαστεί για έντονα μητρικά συναισθήματα, η γυναίκα μου δεν μου φαίνεται ο τύπος της γυναίκας που φέρει παιδιά στο σώμα της. There's an immense difference. Υπάρχει μια τεράστια διαφορά. Where is that animal ease and playfulness, that quick kissing and cuddling one has been taught to expect of young mothers? Πού είναι εκείνη ζωώδης άνεση και παιχνιδιάρικη διάθεση? Εκείνα τα γρήγορα φιλιά και αγκαλιές που έχουμε μάθει να περιμένουμε από νέες μητέρες. She hasn't a sign of it. Δεν έχει το παραμικρό σημάδι από αυτά. I believe that when she ties its bonnet she feels like an aunt and not a mother. Πιστεύω ότι όταν του δένει το σκουφάκι νιώθει σαν θεία και όχι σαν μητέρα. But of course I may be wrong. She may be passionately devoted. I don't think so. Αλλά φυσικά μπορεί να κάνω λάθος, μπορεί να είναι παθιασμένα αφοσιωμένη. Δεν το νομίζω. At any rate, isn't it a trifle indecent to feel like this about one's own wife? Σε κάθε περίπτωση δεν είναι κάπως ανάρμοστο να νιώθεις έτσι για τη δική σου γυναίκα. Indecent or not, one has these feelings. Ανάρμοστο ή όχι, έχεις αυτά τα συναισθήματα. And one other thing. Και κάτι ακόμα. How can I reasonably expect my wife, a broken-hearted woman, to spend her time tossing the baby? Πώς μπορώ λογικά να περιμένω από τη γυναίκά μου, μια γυναίκα με ραγισμένη καρδιά, να περνά την ώρα της παίζοντας με το μωρό? But that is beside the mark. She never even began to toss when her heart was whole. Αλλά αυτό δεν έχει σημασία. Δεν άρχισε ποτέ να παίζει με το μωρό, ακόμα και όταν η καρδιά της ήταν ολόκληρη. And now she has carried the baby to bed. Και τώρα έχει πάει το μωρό για άφπνο. I hear her soft, deliberate steps moving between the dining room and the kitchen, there and back again, to the tune of the clattering dishes. Ακούω τα απαλά σκόπιμα βήματά της να κινούνται μεταξύ της τραπεζαρίας και της κουζίνας μπρος-πίσω, στον ρυθμό των πιάτων που χτυπούν. And now all is quiet. Και τώρα όλα είναι ήσυχα. What is happening now? Τι συμβαίνει τώρα? Oh, I know just as surely as if I'd gone to see. She is standing in the middle of the kitchen facing the rainy window. Το ξέρω τόσο σίγουρα σαν να είχα πάει να δω, στέκεται στη μέση της κουζίνας, κοιτώντας το βροχερό παράθυρο. Her head is bent. With one finger she is tracing nothing on the table. Το κεφάλι της είναι σκυμμένο, με ένα δάχτυλο χαράσει κάτι, τίποτα, στο τραπέζι. It is cold in the kitchen. The gas jumps. The tap drips. It's a forlorn picture. Είναι κρύο στην κουζίνα, τον γκάζι τρεμοπαίζει, η βρύση στάζει, είναι μια θλιβερή εικόνα. And nobody is going to come behind her, to take her in his arms, to kiss her soft hair, to lead her to the fire and to rub her hands warm again. Και κανείς δεν θα έρθει πίσω της να την πάρει στην αγκαλιά του, να φιλήσει τα απαλά της μαλλιά, να την οδηγήσει στη φωτιά και να τρίψει τα χέρια της για να τα ζεστάνει ξανά. Nobody is going to call her or to wonder what she is doing out there. Κανείς δεν θα την φωνάξει ή θα αναρωτηθεί τι κάνει εκεί. And she knows it. Και το ξέρει. And yet being a woman, deep down, she really does expect the miracle to happen. She really could embrace that dark deceit rather than live like this. Και όμως, ως γυναίκα βαθιά μέσα της,
Πραγματικά περιμένει να συμβεί το θαύμα, θα μπορούσε πραγματικά να αγκαλιάσει εκείνη τη σκοτεινή. Σκοτεινή απάτη, παράναζη, έτσι. To live like this. I write those words very carefully, very beautifully. Να ζει κανείς έτσι. Γράφω αυτές τις λέξεις πολύ προσεκτικά, πολύ όμορφα. For some reason I feel inclined to sign them or to write underneath trying a new pen. Για κάποιο λόγο νιώθω την επιθυμία να τις υπογράψω ή να γράψω από κάτω, δοκιμάζοντας ένα νέο στυλό. But seriously, isn't it staggering to think what may be contained in one innocent-looking little phrase? Αλλά σοβαρά, δεν είναι συγκλονιστικό να σκεφτεί κανείς τι μπορεί να κρύβεται σε μια αθώα μικρή φράση. It tempts me terribly. Με δελεάζει τρομερά. Scene, the supper table. My wife has just handed me my tea. Σκηνή, το τραπέζι του δείπνου, η γυναίκα μου μόλις μου έδωσε το τσάι μου. I stir it, lift the spoon, idly chase and then carefully capture a speck of tea leaf, and having brought it ashore, I murmur quite gently, how long shall we continue to live like this? Το ανακατεύω, σηκώνω το κουτάλι, κυνηγώ αδιάφορα και μετά εχμαλωτίζω προσεκτικά ένα κομματάκι φιλουτσαγιού. Και αφού το φέρω στην επιφάνεια, ψιθυρίζω απαλά πόσο καιρό θα συνεχίσουμε να ζούμε έτσι. And immediately, there is that famous blinding flash and deafening roar. Huge pieces of debris, I must say I like debris, are flung into the air. And when the dark clouds of smoke have drifted away. Και αμέσως ακούγεται εκείνη η διάσημη εκτυφλωτική λάμψη και εκοφαντικός κρότος. Τεράστια κομμάτια συντριμιών, πρέπει να πω ότι μου αρέσει η λέξη συντρίμια, εκτοξεύονται στον αέρα και όταν τα σκοτεινά σύννεφα καπνού διαλυθούν. But this will never happen. I shall never know it. Alpha lambda lambda alpha upsilon tau delta epsilon nu theta alpha sigma upsilon mu beta epsilon pi omicron tau delta epsilon nu theta alpha tau omicron gamma nu omega rho sigma omega pi omicron tau. It will be found upon me intact, as they say. Θα με βρουν άθικτο όπως λένε. Open my heart and you will see. Άνοιξε την καρδιά μου και θα δεις. Why? There you have me. There is the most difficult question of all to answer. Γιατί, εκεί με έχεις, αυτή είναι η πιο δύσκολη ερώτηση από όλες για να απαντηθεί. Why do people stay together? Γιατί άνθρωποι μένουν μαζί. Putting aside for the sake of the children and the habit of years and economic reasons as lawyers' nonsense, it's not much more if one really does try to find out why it is that people don't leave each other. One discovers a mystery. Αν αφήσουμε στην άκρη το για χάρη των παιδιών τη συνήθεια των χρόνων και τους οικονομικούς λόγους ως δικηγορικές ανοησίες, δεν είναι κάτι. Παραπάνω, αν κάποιος προσπαθήσει πραγματικά να ανακαλύψει γιατί άνθρωποι δεν χωρίζουν, ανακαλύπτει ένα μυστήριο. It is because they can't. They are bound. Είναι επειδή δεν μπορούν, είναι δεμένοι. And nobody on earth knows what are the bonds that bind them except those two. Και κανείς στη γη δεν ξέρει ποιοι είναι οι δεσμοί που τους ενώνουν εκτός από αυτούς του άδειο. Am I being obscure? Well, the thing itself isn't so frightfully crystal clear, is it? Είμαι ασαφής? Λοιπόν, τι ίδιο το θέμα δεν είναι και τόσο κρυστάλλινα ξεκάθαρο, έτσι δεν είναι. Let me put it like this. Supposing you are taken absolutely first into his confidence and then into hers. Ας το πω έτσι, ας υποθέσουμε ότι σε εμπιστεύονται απόλυτα πρώτα αυτός και μετά αυτή. Supposing you know all there is to know about the situation. Ας υποθέσουμε ότι ξέρεις όλα όσα υπάρχουν να ξέρεις για την κατάσταση. And having given it not only your deepest sympathy but your most honest, impartial criticism, you declare very calmly, but not without the slightest suggestion of relish, for there is, I swear there is, in the very best of us, something that leaps up and cries, "Ah!" for joy at the thought of destroying. Well, my opinion is that you two people ought to part. Και αφού δώσεις όχι μόνο τη βαθύτερη συμπάθεια σου, αλλά και την πιο έντιμη αμερόληπτη κριτική σου. Δηλώνεις πολύ ήρεμα, αλλά όχι χωρίς μια αποψία απόλαυσης, γιατί υπάρχει, ορκίζομαι ότι υπάρχει, ακόμη και στο ακαλύτερους από εμάς, κάτι που αναπηδά και φωνάζει. Αλφα, από χαρά στη σκέψη της καταστροφής, λοιπόν, η γνώμη μου είναι ότι εσείς οι δύο πρέπει να χωρίσετε. You'll do no earthly good together. Indeed, it seems to me it's the duty of either to set the other free.
Δεν θα κάνετε κανένα καλό μαζί. Στην πραγματικότητα μου φαίνεται ότι είναι καθήκον του ενός να ελευθερώσει τον άλλον. What happens then? Τι συμβαίνει τότε? He and she agree. It is their conviction too. Αυτός και αυτή συμφωνούν, είναι και η δική του απεποίθηση. You are only saying what they have been thinking all last night, and away they go to act on your advice. Immediately. Απλώς λες αυτό που σκέφτονταν όλη τη νύχτα και φεύγουν αμέσως για να ακολουθήσουν τη συμβουλή σου. And the next time you hear of them, they are still together. Και την επόμενη φορά που ακούς για αυτούς, είναι ακόμα μαζί. You see, you've reckoned without the unknown quantity, which is their secret relation to each other, and that they can't disclose even if they want to. Βλέπεις, δεν υπολόγισες τον άγνωστο παράγοντα που είναι η μυστική του σχέση και που δεν μπορούν να αποκαλύψουν ακόμα κι αν το θέλουν. Thus far you may tell, and no further. Μέχρι εδώ μπορείς να πεις και όχι παραπέρα. Oh, don't misunderstand me. It need not necessarily have anything to do with their sleeping together. Μην με παρεξηγήσεις, δεν χρειάζεται απαραίτητα να έχει να κάνει με το ότι κοιμούνται μαζί. But this brings me to a thought I've often half entertained. Αλλά αυτό με φέρνει σε μια σκέψη που έχω συχνά σκεφτεί κατά το ήμιση. Which is that human beings as we know them don't choose each other at all. Ότι οι άνθρωποι όπως του αγνωρίζουμε δεν επιλέγουν ο ένας τον άλλον καθόλου. It is the owner, the second self inhabiting them, who makes the choice for his own particular purposes. And this may sound absurdly far-fetched. It's the second self in the other which responds. Είναι ιδιοκτήτης ο δεύτερος εαυτός που του ακατοικεί, που κάνει την επιλογή για τους δικούς του ιδιαίτερου άσκοπους. Και αυτό μπορεί να ακούγεται υπερβολικό, είναι ο δεύτερος εαυτός των άλλων που ανταποκρίνεται. Dimly, or so it has seemed to me we realize this, at any rate to the extent that we realize the hopelessness of trying to escape. Αμυδρά, ή έτσι μου φαίνεται, το συνειδητοποιούμε. Τουλάχιστον στο βαθμό που αντιλαμβανόμαστε την απελπισία της προσπάθειας να δραπετεύσουμε. So that what it all amounts to is, if the impermanent selves of my wife and me are happy, tant mieux pour nous, if miserable, tant pis. Έτσι, αυτό που τελικά σημαίνει είναι, αν η εφήμερη εαυτή της γυναίκας μου και εμένα είναι ευτυχισμένη, τόσο το καλύτερο για εμάς, αν δυστυχισμένη, τόσο το χειρότερο. But I don't know. Αλλά δεν ξέρω. And it may be that it's something entirely individual in me, this sensation. Yes, it is even a sensation of how extraordinarily shell-like we are, as we are little creatures peering out of the sentry box at the gate, ogling through our glass case at the entry when little servants, who never can say for certain even if the master is out or in. Και ίσως να είναι κάτι εντελώς ατομικό μέσα μου αυτή η αίσθηση, ναι, είναι ακόμα και αίσθηση για το πόσο εξαιρετικά όστρακοειδείς είμαστε. Όπως είμαστε, μικρά πλάσματα που παρακολουθούν από το φυλάκιο στην πύλη, που κοιτούν με λαχτάρα μέσα από το γυάλινο κουτί στην είσοδο άτονοι μικροϊπηρέτες, που ποτέ δεν μπορούν να πούν με σιγουρή αν ο αφέντης είναι μέσα ή έξω. The door opens. My wife, she says, I am going to bed. Η πόρτα ανοίγει. Η γυναικά μου λέει πάω για ύπνο. And I look up vaguely and vaguely say, you are going to bed. Κοιτάζω αφηρημένα προς τα πάνω και λέω αφηρημένα πας για ύπνο. Yes. A tiny pause. Don't forget, will you, to turn out the gas in the hall. Ναι. Μια μικρή παύση. Μην ξεχάσεις, σε παρακαλώ, να σβήσεις τον γκάζι στο χολ. And again I repeat, the gas in the hall. Και ξαναλέω, το γκάζι στο χολ. There was a time, the time before, when this habit of mine, it really has become a habit now. It wasn't one then, was one of our sweetest jokes together. Υπήρχε μια εποχή, η εποχή πριν, όταν αυτή η συνήθειά μου πραγματικά έχει γίνει συνήθεια τώρα, δεν ήταν. Τότε ήταν ένα από τα πιο γλυκά μας αστεία. It began, of course, when on several occasions I really was deeply engaged, and I didn't hear. Άρχισε, φυσικά, όταν σε αρκετές περιπτώσεις ήμουν πραγματικά απορροφημένος και δεν άκουσα. I emerged only to see her shaking her head and laughing at me. You haven't heard a word. Βγήκα από τις σκέψεις μου μόνο για να τη δω να κουνάει το κεφάλι της και να γελάει μαζί μου. Δεν άκουσες λέξη.
No. What did you say? Όχι τύπες? Why should she think that's so funny and charming? She did. It delighted her. Γιατί της φαινόταν τόσο αστείο και γοητευτικό, της φαινόταν τη χαροποιούσε. Oh, my darling, it's so like you. It's so, and I knew she loved me for it. Αγάπη μου, είναι τόσο χαρακτηριστικός, είναι τόσο, και ήξερα ότι με αγαπούσε γι' αυτό. I knew she positively looked forward to coming in and disturbing me, and so, as one does, I played up. Ήξερα ότι ανυπομονούσε να έρθει και να με διακόψει και έτσι, όπως κάνει κανείς, έπαιζα τον ρόλο μου. I was guaranteed to be wrapped away every evening at 10:30 p.m. Ήμουν εγγυημένα χαμένος κάθε βράδυ στις 10:30 μ. But now, for some reason, I feel it would be crude to stop my performance. It's simplest to play on. Αλλά τώρα, για κάποιο λόγο νιώθω ότι θα ήταν άκομψο να σταματήσω την παράσταση. Είναι πιο απλό να συνεχίσω. But what is she waiting for tonight? Why doesn't she go? Why prolong this? Αλλά τι παίρνει απόψε? Γιατί δεν φεύγει? Γιατί το παρατείνει? She is going. No, her hand on the doorknob. She turns round again, and she says in the most curious, small, breathless voice, "You're not cold." Φεύγει, όχι, με το χέρι της στο πόμολο, γυρίζει πάλι και λέει με την πιο παράξενη, μικρή, άπνοη φωνή. Δεν κρυώνεις? Oh, it's not fair to be as pathetic as that. That was simply damnable. Δεν είναι δίκαιο να είναι τόσο θλιβερή. Αυτό ήταν απλά απέσιο. I shuddered all over before I managed to bring out a slow no, while my left hand ruffles the reference pages. Ρίγησα ολόκληρος πριν καταφέρω να πω αργά, ο μικρό με τόνο εντεκάτης, ενώ το αριστερό μου χέρι ανακατεύει τις σελίδες των βιβλίων αναφοράς. She is gone. She will not come back again tonight. Έφυγε, δεν θα ξανάρθει απόψε. It is not only I who recognize that the room changes too. Δεν είμαι μόνο εγώ που το αναγνωρίζω, το δωμάτιο αλλάζει επίσης. It relaxes like an old actor. Chi alpha lambda alpha nu epsilon iota. Sigma alpha nu alpha pi alpha lambda iota eta theta omicron pi omicron iota. Slowly the mask is rubbed off. The look of strained attention changes to an air of heavy sullen brooding. Αργά η μάσκα αφαιρείται, η έκφραση έντονης προσοχής αλλάζει σε μια ατμόσφαιρα βαριάς. Σκυθροπής περισυλλογής. Every line, every fold breathes fatigue. Κάθε γραμμή, κάθε πτυχή αποπνέει κούραση. The mirror is quenched, the ash whitens. Only my sly lamp burns on. Ο καθρέφτης σβήνει, η στάχτη ασπρίζει, μόνο η πονηρή μου λάμπα. Συνεχίζει να καίει. But what a cynical indifference to me it all shows. Or should I perhaps be flattered? Αλλά τι κοινική αδιαφορία για μένα δείχνουν όλα αυτά, ή μήπως θα έπρεπε να αισθανθώ κολακευμένος. No, understand each other. Chi-iota, cap alpha tau alpha lambda alpha beta alpha nu omicron nu epsilon omicron nu alpha tau omicron nu lambda lambda omicron nu. You know those stories of little children who are suckled by wolves and accepted by the tribe, and how forever after they move freely among their fleet, gray brothers. Ξέρεις εκείνες τις ιστορίες για τα μικρά παιδιά που τα θύλασαν λύκοι και τα αποδέχτηκε η αγέλη, και πώς από τότε κινούνται ελεύθερα ανάμεσα στου άγρηγορους, γκρίζους αδελφούς τους. Something like that has happened to me. Κάτι τέτοιο μου έχει συμβεί. But wait, that about the wolves went alpha lambda lambda pi epsilon rom u epsilon nu epsilon. Alpha upsilon tam u epsilon tau omicron upsilon lambda cap omicron upsilon delta epsilon nu alpha iota iota zeta epsilon iota. Curious? Before I wrote it down, while it was still in my head, I was delighted with it. Παράξενο. Πριν το γράψω, όσο ήταν ακόμα στο μυαλό μου, ήμουν ενθουσιασμένος μαζί του. It seemed to express, and more, to suggest just what I wanted to say. Φαινόταν να εκφράζει και ακόμη περισσότερο να αυπονοεί ακριβώς αυτό που ήθελα να πω. But written, I can smell the falseness immediately, and the source of the smell is in that word fleet. Αλλά γραμμένο μπορώ αμέσως να μυρίσω την ψευτιά και η πηγή της μυρωδιάς είναι σε αυτή τη λέξη γρήγορη. Don't you agree? Fleet gray brothers. Fleet. A word I never use. Συμφωνείς? Γρήγορη, γκρίζη αδελφή. Γρήγορη. Μια λέξη που δεν χρησιμοποιώ ποτέ. When I wrote wolves, it skimmed across my mind like a shadow, and I couldn't resist it.
Όταν έγραψα λύκη, πέρασε από το μυαλό μου σαν σκά και δεν μπόρεσα να αντισταθώ. Tell me, why is it so difficult to write simply, and not only simply but sotto voce, if you know what I mean? Πες μου, γιατί είναι τόσο δύσκολο να γράψεις απλά και όχι μόνο απλά αλλά σχεδόν ψιθυριστά. Αν καταλαβαίνεις τι εννοώ. That is how I long to write. No fine effects, no bravura. Tau sigma iota lambda alpha chi alpha rho nu alpha gamma rho phi omega. Chi omega rho alpha alpha epsilon phi. Chi omega rho epsilon pi delta epsilon iota zeta delta epsilon xi iota omicron tau epsilon chi nu alpha. But just the plain truth, as only a liar can tell it. Αλλά μόνο την απλή αλήθεια, όπως μόνο ένας ψεύτης μπορεί να την πει. I light a cigarette, lean back, inhale deeply, and find myself wondering if my wife is asleep. Ανάβω ένα τσιγάρο, γέρνω πίσω, εισπνέω βαθιά και βρίσκω τον εαυτό μου να αναρωτιέται αν η γυναίκα μου κοιμάται. Or is she lying in her cold bed, staring into the dark with those trustful, bewildered eyes? Ή μήπως είναι εξαπλωμένη στο κρύο κρεβάτι της κοιτάζοντας το σκοτάδι, με αυτά τα γεμάτα εμπιστοσύνη και σύγχυση μάτια. Her eyes are like the eyes of a cow that is being driven along a road. Τα μάτια της μοιάζουν με τα μάτια μιας αγελάδας που την οδηγούν στον δρόμο. Why am I being driven? What harm have I done? Γιατί με οδηγούν? Τι κακό έχω κάνει? But I really am not responsible for that look. It's her natural expression. Αλλά δεν είμαι πραγματικά υπεύθυνος για αυτό, το βλέμμα είναι η φυσική της έκφραση. One day, when she was turning out a cupboard, she found a little old photograph of herself taken when she was a girl at school. Μια μέρα, καθώς τακτοποιούσε ένα ντουλάπι, βρήκε μια παλιά μικρή φωτογραφία της, τραβηγμένη όταν ήταν κορίτσι στο σχολείο. In her confirmation dress, she explained. Με το φόρεμα της επιβεβαίωσης, εξήγησε. And there were the eyes, even then. Και εκεί ήταν τα μάτια ακόμη και τότε. I remember saying to her, Did you always look so sad? Θυμάμαι να της λέω, ήσουν πάντα τόσο λυπημένη. Leaning over my shoulder, she laughed lightly. Do I look sad? I think it's just me. Γέρνοντας πάνω από τον ώμο μου, γέλασε ελαφρά, φαίνομαι λυπημένη, νομίζω ότι είναι απλώς. Εγώ. And she waited for me to say something about it. Και περίμενε να πω κάτι γι' αυτό. But I was marveling at her courage at having shown it to me at all. Αλλά θαύμαζα το θάρρος της που μου την έδειξε καν. It was a hideous photograph. Ήταν μια απέσια φωτογραφία. And I wondered again if she realized how plain she was and comforted herself with the idea that people who loved each other didn't criticize but accepted everything, or if she really rather liked her appearance and expected me to say something complimentary. Και αναρωτιόμουν ξανά αν συνειδητοποιούσε πόσο απλή ήταν και παρηγορούσε τον εαυτό της με. Την ιδέα ότι οι άνθρωποι που αγαπιούνται δεν κρίνουν αλλά αποδέχονται τα πάντα. Ή αντισάρεσε πραγματικά η εμφάνισή της και περίμενε να πω κάτι κολακευτικό. Oh, that was base of me. Oh, αυτό ήταν ποταπό από μέρους μου. How could I have forgotten all the numberless times when I have known her to turn away to avoid the light, press her face into my shoulders? Πώς θα μπορούσα να είχα ξεχάσει όλες τις αμέτρητες φορές που την είχα δει να στρέφεται αλλού για να αποφύγει το φως, να πιέζει το πρόσωπό της του σώμουά μου. And, above all, how could I have forgotten the afternoon of our wedding day, when we sat on the green bench in the botanical gardens and listened to the band, how, in an interval between two pieces, she suddenly turned to me and said in the voice in which one says, Do you think the grass is damp? Or, do you think it's time for tea? Και πάνω απ' όλα πώς θα μπορούσα να είχα ξεχάσει το απόγευμα της ημέρας του γάμου μας, όταν καθίσαμε στο πράσινο παγκάκι του αβοτανικού σκηπουά και ακούσαμε την μπάντα, πώς σε ένα διάλειμμα ανάμεσα σε δύο κομμάτια ξαφνικά γύρισε προς εμένα και είπε με τη φωνή που λέει κανείς, λες να είναι υγρό το γρασίδι ή λες να είναι ώρα για τσάι. Tell me, do you think physical beauty is so very important? Πες μου, πιστεύεις ότι η σωματική ομορφή είναι τόσο πολύ σημαντική? I don't like to think how often she had rehearsed that question. Δεν θέλω να σκέφτομαι πόσες φορές είχε προβάλει αυτή την ερώτηση. And do you know what I answered? Και ξέρεις τι απάντησα? At that moment, as if at my command there came a great gush of hard, bright sound from the band, and I managed to shout above it cheerfully, I didn't hear what you said.
Εκείνη τη στιγμή, σαν με εντολή μου, ήρθε ένας μεγάλος χήμαρος δυνατού. Φωτεινού ήχου από την πάντα και κατάφερα να φωνάξω πάνω από αυτόν εύθυμα, δεν άκουσα τι είπες. Devilish, wasn't it? Perhaps not holy. Διαβολικό, δεν ήταν? Ίσως όχι εντελώς. She looked like the poor patient who hears the surgeon say, "It will certainly be necessary to perform the operation, but not now." Έμοιαζε με τον καημένο ασθενή που ακούει τον χειρουργό να λέει, «Θα χρειαστεί σίγουρα να γίνει η επέμβαση, αλλά όχι τώρα». But all this conveys the impression that my wife and I were never really happy together. Αλλά όλα αυτά δίνουν την εντύπωση ότι η γυναίκα μου και εγώ δεν ήμασταν ποτέ πραγματικά ευτυχισμένοι. Μαζί. Not true. Not true. We were marvelously, radiantly happy. Όχι αλήθεια. Όχι αλήθεια. Ήμασταν θαυμάσια, λαμπερά ευτυχισμένοι. We were a model couple. Ήμασταν ένα πρότυπο ζευγάρι. If you had seen us together any time, any place, if you had followed us, tracked us down, spied, taken us off our guard, you still would have been forced to confess, I have never seen a more ideally suited pair. Αν μας είχατε δει μαζί, οποτεδήποτε, οπουδήποτε, αν μας είχατε ακολουθήσει, εντοπίσει, κατασκοπεύσει. Πιάσει απροετοίμαστους, θα αναγκαζόσασταν να ομολογήσετε, δεν έχω ξαναδεί πιο ταιριαστό ζευγάρι. Until last autumn. Μέχρι το περασμένο φθινόπωρο. But really to explain what happened then, I should have to go back and back. I should have to dwindle until my two hands clutched the banisters. The stair rail was higher than my head, and I peered through to watch my father padding softly up and down. Αλλά για να εξηγήσω πραγματικά τι συνέβη τότε, θα έπρεπε να γυρίσω πίσω, πολύ πίσω. Μέχρι να μικρύνω τόσο ώστε τα δύο μου χέρια να αρπάζονται κάγκελα. Το κυγκλίδωμα της σκάλας να είναι ψηλότερο από το κεφάλι μου. Και να κοιτάζω μέσα από αυτό για να δω τον πατέρα μου να περπατά αθόρυβα πάνω κάτω. There were colored windows on the landings. Στα πλατήσκαλα υπήρχαν χρωματιστά παράθυρα. As he came up, first his bald head was scarlet. Then it was yellow. Καθώς ανέβαινε, πρώτα το φαλακρό του κεφάλι γινόταν κατακόκκινο μετά κίτρινο. How frightened I was. Πόσο φοβόμουν. And when they put me to bed, it was to dream that we were living inside one of my father's big colored bottles. Και όταν με έβαζαν γιάφνο, ονειρευόμουν ότι ζούσαμε μέσα σε ένα από τα μεγάλα χρωματιστά μπουκάλια του πατέρα μου. For he was a chemist. Γιατί ήταν χημικός. I was born 9 years after my parents were married. Γεννήθηκα 9 χρόνια μετά τον γάμο των γονιών μου. I was an only child, and the effect to produce even me, small, withered bud, I must have been sapped all my mother's strength. Ήμουν μοναχοπέδι και η προσπάθεια να με φέρουν στον κόσμο μικρό. Μαραμένο μπουμπουκό πως θα ήμουν, ρούφηξε όλη τη δύναμη της μητέρας μου. She never left the room again. Δεν ξαναβγήκε ποτέ από το δωμάτιο. Bed, sofa, window, she moved between the three. Κρεβάτι, καναπές, παράθυρο κινούνταν ανάμεσα σε αυτά τα τρία. Well, I can see her, on the window days, sitting, her cheek in her hand, staring out. Τη βλέπω ξεκάθαρα στις μέρες του παραθύρου να κάθεται με το μάγουλο στο χέρι της κοιτάζοντας έξω. Her room looked over the street. Το δωμάτιο της έβλεπε στον δρόμο. Opposite there was a wall plastered with advertisements for traveling shows and circuses and so on. Απέναντι υπήρχε ένας τοίχος καλυμμένος με διαφημίσεις περιοδεύοντων θειάσεων και τσίρκων και άλλα. Τέτοια. I stand beside her, and we gaze at the slim lady in a red dress hitting a dark gentleman over the head with a parasol, or at the tiger peering through the jungle while the clown, close by, balances a bottle on his nose, or at a little golden-haired girl sitting on the knee of an old black man in a broad cotton hat. Στέκομαι δίπλα της και κοιτάζω με τη λεπτή κυρία με το κόκκινο φόρμα που χτυπά ένα μελαχρινοκύριο στο κεφάλι με μία. Ομπρέλα ή την τίγρη που κοιτάζει μέσα από τη ζούγκλα ενώ κλόουν κοντά. Ισορροπεί ένα μπουκάλι στη μύτη του ή το μικρό κορίτσι με τα χρυσαφένια μαλλιά που κάθεται στα γόνατα ενός γέρου μαύρου άντρα με ένα πλατή βαμπακερό καπέλο. She says nothing. Δεν λέει τίποτα. On sofa days there is a flannel dressing gown that I loathe and a cushion that keeps on slipping off the hard sofa. Στις μέρες του καναπέ υπάρχει μια φανελένια ρόμπα που απεχθάνομαι και ένα μαξιλάρι που συνεχώς γλιστρά από τον σκληρό καναπέ. I pick it up. It has flowers and writing sewn on.
Το σηκώνω, έχει λουλούδια και γραφή ραμμένα πάνω του. I ask what the writing says, and she whispers, sweet repose. Ρωτάω τι λέει η γραφή και ψιθυρίζει γλυκά ανάπαυση. In bed her fingers plait in tight little plaits the fringe of the quilt, and her lips are thin. Στο κρεβάτι τα δάχτυλά της πλέκουν σε σφιχτές μικρές πλεξούδες τα κρόσια του παπλώματος. Και τα χείλη της είναι λεπτά. And that is all there is of my mother, except the last queer episode that comes later. Και αυτό είναι όλο που υπάρχει για τη μητέρα μου εκτός από το τελευταίο παράξενο επεισόδιο που έρχεται αργότερα. My father. Curled up in the corner on the lid of a round box that held sponges, I stared at my father so long, it's as though his image, cut off at the waist by the counter, has remained solid in my memory. Ο πατέρας μου, καθισμένος στη γωνία πάνω στο καπάκι ενός στρογγυλού κουτιού που περιείχε σφουγγάρια. Κοίταζα τον πατέρα μου για τόσο πολύ καιρό που είναι σαν η εικόνα του. Κομμένη στη μέση από τον πάγκο να έχει μείνει σταθερή στη μνήμη μου. Perfectly bald, polished head, shaped like a thin egg, creased, creamy cheeks, little bags under his eyes, large pale ears like handles. Τέλεια φαλακρό, γυαλισμένο κεφάλι με σχήμα λεπτού αυγού, ζαρωμένα κρεμώδη μάγουλα. Μικρές σακούλες κάτω από τα μάτια του, μεγάλα ανοιχτόχρωμα αυτιά σαν λαβές. His manner was discreet, sly, faintly amused and tinged with impudence. Η συμπεριφορά του ήταν διακριτική, πονηρή, ελαφρώς διασκεδαστική και με μια αποψία θράσους. Long before I could appreciate it, I knew the mixture. Πολύ πριν μπορέσω να το εκτιμήσω, ήξερα αυτόν τον συνδυασμό. I even used to copy him in my corner, bending forward, with a small reproduction of his faint sneer. Συχνά τον αντέγραφα στη γωνιά μου, σκύβοντας μπροστά, με μια μικρή απομίμηση του αμυδρού σαρκαστικού του χαμόγελου. In the evening his customers were chiefly young women. Some of them came in every day for his famous 5-penny pick-me-up. Το βράδυ οι πελάτες του ήταν κυρίως νεαρές γυναίκες, μερικές έρχονταν κάθε μέρα για το διάσημο. Αναζωογονητικό των 5 πενών. Their gaudy looks, their voices, their free ways fascinated me. Τα φανταχτερά του αρούχα, οι φωνές τους, οι ελεύθεροι τρόποι τους με μάχευαν. I longed to be my father, handing them across the counter the little glass of bluish stuff they tossed off so greedily. Λαχταρούσα να ήμουν ο πατέρας μου, δίνοντάς του απάνω από τον πάγκο το μικρό ποτήρι με το γαλαζοπό υγρό, που το κατέβαζα τόσο λεμάργα. God knows what it was made of. Ο Θεός ξέρει από τι ήταν φτιαγμένο. Years after I drank some, just to see what it tasted like, and I felt as though someone had given me a terrific blow on the head. I felt stunned. Χρόνια μετά, ήπια λίγο μόνο για να δω τι γεύση είχε. Και ένιωσα σαν να με είχε χτυπήσει κάποιος δυνατά στο κεφάλι, ένιωσα ζαλισμένος. One of those evenings I remember vividly. Ένα από εκείνα τα βράδια το θυμάμαι ολοζώντανα. It was cold. It must have been autumn, for the flaring gas was lighted after my tea. Ήταν κρύο, πρέπει να ήταν φθινόπορο, γιατί το φως του αερίου είχε ανάψει μετά το τσάι μου. I sat in my corner, and my father was mixing something. The shop was empty. Καθόμουν στη γωνιά μου και ο πατέρας μου έφτιαχνε κάτι, το μαγαζί ήταν άδειο. Suddenly the bell jangled, and a young woman rushed in, crying so loud, sobbing so hard that it didn't sound real. Ξαφνικά το κουδούνι χτύπησε και μια νεαρή γυναίκα όρμησε μέσα, κλαίγοντας τόσο δυνατά, αναστενάζοντας τόσο βαριά που δεν ακουγόταν αληθινό. She wore a green cape trimmed with fur and a hat with cherries dangling. Φορούσε μια πράσινη κάπα με γούνινο τελείωμα και ένα καπέλο με κερασάκα να κρέμονται. My father came from behind the screen. Ο πατέρας μου βγήκε πίσω από το παραβάν. But she didn't stop herself at first. She stood in the middle of the shop and wrung her hands and moaned. I've never heard such crying since. Αλλά στην αρχή δεν μπορούσε να σταματήσει, στάθηκε στη μέση του μαγαζιού και έστρεβε τα χέρια της. Βομγκώντας, δεν έχω ξανακούσει τέτοιο κλάμα από τότε. Presently she managed to gasp out. Give me a pick-me-up. Σε λίγο κατάφερε να πει με κομμένη ανάσα, δώσε μου ένα αναζωογονητικό. Then she drew a long breath, trembled away from him and quavered. I've had bad news. Μετά πήρε μια βαθιά ανάσα, απομακρύνθηκε τρέμοντας από αυτόν και ψέλισε, έμαθα κακά νέα. And in the flaring gaslight, I saw the whole side of her face was puffed up and purple. Her lip was cut, and her eyelid looked
as though it was gummed fast over the wet eye. Και στο φως του αερίου είδα ότι όλη η πλευρά του προσώπου της ήταν πρισμένη και μ' το χείλος της ήταν σκισμένο. Και το βλέφαρό της φαινόταν σαν να ήταν κολλημένο πάνω στο γρομάτι. My father pushed the glass across the counter, and she took the purse out of her stocking and paid him. Ο πατέρας μου της έσπρωξε το ποτήρι πάνω από τον πάγκο. Και εκείνη έβγαλε το πορτοφόλι από τη κάλτσα της και τον πλήρωσε. But she couldn't drink, clutching the glass. She stared in front of her, as if she could not believe what she saw. Αλλά δεν μπορούσε να πιει κρατώντας σφιχτά το ποτήρι. Κοιτούσε μπροστά της σαν να μην μπορούσε να πιστέψει αυτό που έβλεπε. Each time she put her head back, the tears spurted out again. Κάθε φορά που έγερνε το κεφάλι της πίσω, τα δάκρυα ξαναπετάγονταν έξω. Finally, she put the glass down. It was no use. Τελικά άφησε το ποτήρι κάτω, ήταν μάταιο. Holding the cape with one hand, she ran in the same way out of the shop again. Κρατώντας την κάπα με το ένα χέρι, έτρεξε έξω από το μαγαζί με τον ίδιο τρόπο. My father gave no sign. Ο πατέρας μου δεν έδειξε καμία αντίδραση. But long after she had gone, I crouched in my corner. And when I think back, it's as though I felt my whole body vibrating. So that's what it is outside. I thought, that's what it's like out there. Αλλά πολύ μετά που είχε φύγει, κουλουριάστηκα στη γωνιά μου και όταν το σκέφτομαι. Είναι σαν να ένιωθα όλο μου το σώμα να δονούνταν. Αυτό είναι λοιπόν που υπάρχει έξω, σκέφτηκα. Έτσι είναι εκεί έξω. Do you remember your childhood? Θυμάσαι την παιδική σου ηλικία. I am always coming across these marvelous accounts by writers who declare that they remember everything. Πάντα συναντώ αυτές τις θαυμάσιες αφηγήσεις από συγγραφείς που δηλώνουν ότι θυμούνται τα πάντα. I certainly don't. Εγώ σίγουρα όχι. The dark stretches, the blanks, are much bigger than the bright glimpses. Τα σκοτεινά κενά, τα κενά της μνήμης, είναι πολύ περισσότερα από τις φωτεινές αναλαμπές. I seem to have spent most of my time, like a plant, in a cupboard. Μου φαίνεται ότι πέρασα το μεγαλύτερο μέρος του χρόνου μου σαν ένα φυτό σε ένα ντουλάπι. Now and again, when the sun shone, a careless hand thrust me out on the windowsill, and a careless hand whipped me in again. And that was all. Που και που, όταν έλαμπε ο ήλιος, ένα απρόσεκτο χέρι με έβαζε στο περβάζι του παραθύρου και ένα απρόσεκτο χέρι με τραβούσε πίσω. Ξανά, και αυτό ήταν όλο. But what happened in the darkness, I wonder. Αλλά τι συνέβαινε μέσα στο σκοτάδι, αναρωτιέμαι. Did one grow, pale stem, timid leaves, white reluctant bud. Μεγάλωνε κανείς, οχρός τέλεχος, δειλά φύλλα, λευκό, απρόθυμο μπουμπούκι. No wonder I was hated at school. Δεν είναι περίεργο που με μισούσαν στο σχολείο. Even the masters shrank from me. Ακόμα και οι δάσκαλοι με απέφευγαν. I somehow knew that my soft, hesitating voice disgusted them. Ήξερα με κάποιο τρόπο ότι η απαλή, διστακτική φωνή μου τους αηδίαζε. I knew, too, how they turned away from my shocked, staring eyes. Ήξερα επίσης πως γύριζαν το βλέμμα τους από τα έκπληκτα, ορθάνυχτα μάτια μου. I was small and thin, and I smelled of the shop. My nickname was Gregory Powder. Ήμουν μικρός και αδύνατος και μύρισα σαν το μαγαζί το παρατσούκλι μου ήταν. School was a tin building stuck on the raw hillside. Το σχολείο ήταν ένα μεταλλικό κτίριο κολλημένο στην άγρια πλαγιά του Λοφ. There were dark red streaks like blood in the oozing clay banks of the playground. Υπήρχαν σκούρες κόκκινες γραμμές ανέμα στις λασπώδεις όχθες της παιδικής χαράς. I hide in the dark passage where the coats hang and am discovered there by one of the masters. Κρυβόμουν στο σκοτεινό διάδρομο όπου κρέμονταν τα παλτά και με ανακάλυψε ένας από τους δασκάλους. What are you doing there in the dark? His terrible voice kills me. I die before his eyes. Τι κάνεις εκεί μέσα στο σκοτάδι? Η φοβερή του φωνή με σκοτώνει, πεθαίνω μπροστά στα μάτια του. I am standing in a ring of thrust out heads. Some are grinning, some look greedy, some are spitting. Στέκομαι μέσα σε έναν κύκλο από κεφαλία που προεξέχουν, μερικοί γελάνε, μερικοί φαίνονται λέμαργοι. Μερικοί φτύνουν. And it is always cold. Και κάνει πάντα κρύο. Big crushed up clouds press across the sky. The rusty water in the school tank is frozen. The bell sounds numb. Μεγάλα συνθλιμμένα σύννεφα σπρώχνουν στον ουρανό το σκουρία. Ασμένο νερό στη δεξαμενή του σχολείου είναι. Παγωμένο το κουδούνι ακούγεται μουντό. One day,
They put a dead bird in my overcoat pocket. Μια μέρα έβαλαν ένα νεκρό πουλί στην τσέπη του παλτού μου. I found it just when I reached home. Το βρήκα μόλις έφτασα σπίτι. Oh, what a strange flutter there was at my heart when I drew out that terribly soft, cold little body, with the legs thin as pins and the claws wrung. Τι παράξενο σκύρτημα στην καρδιά μου όταν έβαλα εκείνο το τρομερά μαλακό κρύο μικρό σώμα. Με τα πόδια λεπτά σαν καρφίτσες και τα νύχια στραμπουλιγμένα. I sat on the back doorstep in the yard and put the bird in my cap. Κάθισα στο κατόφλι της πίσω πόρτας στην αυλή και έβαλα το πουλί στο καπέλο μου. The feathers round the neck looked wet, and there was a tiny tuft just above the closed eyes that stood up too. Τα φτερά γύρω από το λαιμό φαίνονταν βρεγμένα και υπήρχε μια μικρή τούφα ακριβώς πάνω από τα κλειστά ματιά που στεκόταν όρθια. How tightly the beak was shut. I could not see the mark where it was divided. Πόσο σφιχτά ήταν κλειστό το ράμφος, δεν μπορούσα να δω το σημείο όπου ήταν χωρισμένο. I stretched out one wing and touched the soft, secret down underneath. I tried to make the claws curl round my little finger. Άπλωσα το ένα φτερό και άγγιξα το μαλακό, κρυφό χνουδί από κάτω προσπάθησα να κάνω τα ανήχια να τυλιχτούν γύρω από το μικρό μου δάχτυλο. But I didn't feel sorry for it, no. I wondered. Αλλά δεν το λυπήθηκα. Όχι, αναρωτήθηκα. The smoke from our kitchen chimney poured downwards, and flakes of soot floated, soft, light in the air. Ο καπνός από την καμινάδα της κουζίνας μας έπεφτε προς τα κάτω. Και νυφάδες καπνιάς αιωρούνταν, απαλές, ελαφριές στον αέρα. Through a big crack in the cement yard, a poor-looking plant with dull, reddish flowers had pushed its way. Μέσα από μια μεγάλη ρογμή στην τσιμεντένια αυλή είχε φυτρώσει ένα ταπεινό φυτό με θαμπά. Κοκκινοπά άνθη. I looked at the dead bird again. Κοίταξα ξανά το νεκρό πουλί. And that is the first time that I remember singing, rather, listening to a silent voice inside a little cage that was me. Και αυτή είναι η πρώτη φορά που θυμάμαι να τραγουδώ ή μάλλον να ακούω μια σιωπηλή φωνή μέσα σε. Ένα μικρό κλουβί που ήμουν εγώ. But what has all this to do with my married happiness? Αλλά τι σχέση έχουν όλα αυτά με την παντρεμένη μου ευτυχία? How can all this affect my wife and me? Πώς μπορούν όλα αυτά να επηρεάσουν τη γυναίκα μου και εμένα? Why, to tell what happened last autumn, do I run all this way back into the past? Γιατί, για να πω τι συνέβη το περασμένο φθινόπωρο, γυρίζω τόσο πίσω στο παρελθόν. The past, what is the past? Το παρελθόν, τι είναι το παρελθόν? I might say the star-shaped flake of soot on a leaf of the poor-looking plant, and the bird lying on the quilted lining of my cap, and my father's pestle, and my mother's cushion belonged to it. Θα μπορούσα να πω ότι η αστερόσχημη νυφάδα καπνιά σε ένα φύλλο του ταπεινούφυτου. Το πουλί που βρίσκεται στην καπιτόνε επένδυση του καπέλου μου. Το γουδί του πατέρα μου και το μαξιλάρι της μητέρας μου ανήκουν σε αυτό. But that is not to say they are any less mine than they were when I looked upon them with my very eyes and touched them with these fingers. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι λιγότερο δικά μου από τότε που τα έβλεπα με τέδια μου τα μάτια. Και τα άγγιζα με αυτά τα δάχτυλα. No, they are more. They are a living part of me. Όχι, είναι κάτι παραπάνω, είναι ένα ζωντανό κομμάτι του εαυτού μου. Who am I, in fact, as I sit here at this table, but my own past? Ποιος είμαι στην πραγματικότητα καθώς κάθομαι εδώ σε αυτό το τραπέζι? Αν όχι τ' ίδιο μου το παρελθόν. If I deny that, I am nothing. Αν το αρνηθώ, δεν είμαι τίποτα. And if I were to try to divide my life into childhood, youth, early manhood, and so on, it would be a kind of affectation. I should know I was doing it just because of the pleasantly important sensation it gives one to rule lines and to use green ink for childhood, red for the next stage, and purple for the period of adolescence. Και αν προσπαθούσα να διαιρέσω τη ζωή μου σε παιδική ηλικία, νεότητα, αρχή της ενηλικίωσης και ούτω καθεξής, θα ήταν ένα είδος επιτίδευσης, θα ήξερα ότι το έκανα μόνο και μόνο επειδή προσφέρει μια ευχάριστη αίσθηση σπουδαιότητας να τραβάς γραμμές και να χρησιμοποιείς πράσινο μελάνι για την παιδική ηλικία. Κόκκινο για την επόμενη φάση και μοβιά την περίοδο της εφηβείας. For one thing I have learnt, one thing I do believe is nothing happens suddenly. Ένα πράγμα που έχω μάθει, ένα πράγμα που πιστεύω είναι ότι τίποτα δεν συμβαίνει ξαφνικά. Yes, that is my religion, I suppose. Ναι, αυτή είναι η πίστη μου, υποθέτω.
My mother's death, for instance, is it more distant from me today than it was then? Ο θάνατος της μητέρας μου, για παράδειγμα, είναι πιο μακρινός για μένα σήμερα από τότε. It is just as close as strange as puzzling, and in spite of all the countless times I have recalled the circumstances, I know no more now than I did then whether I dreamed them or whether they really occurred. Είναι τίδιο κοντινός, τίδιο παράξενος, τίδιο ενιγματικός. Και παρά τις αμέτρητες φορές που θυμήθηκα τις περιστάσεις, δεν ξέρω περισσότερο τώρα από τότε αν τις ονειρεύτηκα ή αν συνέβησαν πραγματικά. It happened when I was 13, and I slept in a little strip of a room on what was called the half landing. Συνέβη όταν ήμουν 13 και κοιμόμουν σε ένα μικρό δωμάτιο που βρισκόταν στο ημιόροφο. One night, I woke up with a start to see my mother in her nightgown without even the hated flannel dressing gown, sitting on my bed. Ένα βράδυ ξύπνησα ξαφνικά και είδα τη μητέρα μου με το νυχτικό της, χωρίς καντιμισιτή φανελένια ρόμπα να κάθεται στο κρεβάτι μου. But the strange thing, which frightened me was, she wasn't looking at me. Αλλά το παράξενο που με τρόμαξε ήταν ότι δεν με κοίταζε. Her head was bent. The short, thin tail of hair lay between her shoulders. Her hands were pressed between her knees, and my bed shook. She was shivering. Το κεφάλι της ήταν σκυμμένο η κοντή, λεπτή της κοτσίδα έπεφτε ανάμεσα στους ομοά της, τα χέρια της ήταν σφινωμένα ανάμεσα στα γόνατά της και το κρεβάτι μου κουνιόταν έτρεμε. It was the first time I had ever seen her out of her own room. Ήταν η πρώτη φορά που την έβλεπα εκτός του δωματίου της. I said, or I think I said, "Is that you, mother?" Είπα, ή νομίζω ότι είπα, εσύ είσαι μητέρα? And as she turned round, I saw in the moonlight how queer she looked. Και καθώς γύρισε, είδα στο φως του φεγγαριού πόσο παράξενα έμοιαζε. Her face looked small, quite different. Το πρόσωπο της εμοίαζε μικρό, εντελώς διαφορετικό. She looked like one of the boys at the school baths, who sits on a step, shivering just like that, and wants to go in, and yet is frightened. Έμοιαζε με ένα από τα αγόρια στα λουτρά του σχολείου που κάθεται σε ένα σκαλί τρέμοντας έτσι. Και θέλει να μπει αλλά φοβάται. Are you awake? She said. Her eyes opened. I think she smiled. Είσαι ξύπνιος? Είπε, τα μάτια της άνοιξαν, νομίζω ότι χαμογέλασε. She leaned towards me. I've been poisoned, she whispered. Your father's poisoned me. Γέρνοντας προς το μέρος μου ψιθύρισε, έχω δηλητηριαστεί. Ο πατέρας σου με δηλητηρίασε. And she nodded. Then, before I could say a word, she was gone. I thought I heard the door shut. Και έγνεψε μετά, πριν προλάβω να πω λέξη, είχε φύγει, νομίζω ότι άκουσα την πόρτα να κλείνει. The next morning, my mother was found dead of failure of the heart. Το επόμενο πρωί η μητέρα μου βρέθηκε νεκρή από καρδιακή ανεπάρκεια. Did that visit happen? Was it a dream? Συνέβη αυτή η επίσκεψη? Ήταν όνειρο. I believed it fully the afternoon of the funeral, when I saw my father dressed up for his part, hat and all. Το πίστεψα πλήρως το απόγευμα της κηδείας, όταν είδα τον πατέρα μου ντυμένο για τον ρόλο του. Με το καπέλο και όλα. That tall hat, so gleaming black, and round was like a cork covered with black sealing wax, and the rest of my father was awfully like a bottle, with his face for the label, deadly poison. Εκείνο το ψηλό καπέλο, τόσο λαμπερομαύρο και στρογγυλό, έμοιαζε με φελό καλυμμένο με μαύρο κερί. Και ο υπόλοιπος πατέρας μου έμοιαζε τρομερά με μπουκάλι. Με το πρόσωπό του για ετικέτα, θανατηφόρο δηλητήριο. And deadly poison, or Old D, P, was my private name for him from that day. Και θανατηφόρο δηλητήριο ή ο παλιός Δέλτα ήταν το προσωπικό μου όνομα για αυτόν από εκείνη την ημέρα. Late, it grows late. Αργά προχωράει η νύχτα. I love the night. Αγαπώ τη νύχτα. I love to feel the tide of darkness rising, slowly and slowly washing, turning over and over, lifting, floating, all that lies strewn upon the dark beach, all that lies hid in rocky hollows. Αγαπώ να νιώθω την παλήρια του σκοταδιού να ανεβαίνει, αργά και αργά να ξεπλένει. Να αναποδογυρίζει, να σηκώνει και να επιπλέει όλα όσα είναι σπαρμένα στη σκοτεινή ακτή. Όλα όσα κρύβονται σε βραχώδεις κοιλότητες. I love this strange feeling of drifting. Whither? Αγαπώ αυτό το παράξενο αίσθημα της παρασυρμένης πλεύσης, προς τα που. After my mother's death, I hated to go to bed. Μετά τον θάνατο της μητέρας μου, μισούσα να πηγαίνω για ύπνο.
I used to sit on the windowsill, folded up, and watch the sky. Συνήθιζα να κάθομαι κουλουριασμένο στο περβάζι του παραθύρου και να κοιτάζω τον ουρανό. It seemed to me the moon moved much faster than the sun. Μου φαινόταν ότι το φεγγάρι κινιόταν πολύ πιο γρήγορα από τον ήλιο. And one big, bright green star I chose for my own. Και ένα μεγάλο φωτεινό πράσινο αστέρι το διάλεξα για δικό μου. My star. Το αστέρι μου. But I never thought of it beckoning to me or twinkling merrily for my sake. Αλλά ποτέ δεν σκέφτηκα ότι με καλούσε ή ότι έλαβε χαρούμενα για χάρη μου. Cruel, indifferent, splendid, it burned in the airy night. Σκληρό, αδιάφορο, μεγαλοπρεπές, έκαιγε στη δροσερή νύχτα. No matter. It was men. Delta epsilon nu epsilon chi epsilon sigma eta mu alpha sigma alpha tau alpha nu delta iota kappa mu omicron upsilon. But growing close up against the window, there was a creeper with small, bunched-up pink and purple flowers. Όμως, να μεγαλώνει κολλητά στο παράθυρο, υπήρχε ένα αναρριχόμενο φυτό με μικρά, μαζεμένα ροζ και μοβ άνθη. These did know me. Αυτά με γνώριζαν. These, when I touched them at night, welcomed my fingers. The little tendrils, so weak, so delicate, knew I would not hurt them. Αυτά, όταν τα άγγιζα τη νύχτα, υποδέχονταν τα δάχτυλά μου οι μικρές έλικες, τόσο αδύναμες, τόσο ευαίσθητες, ήξεραν ότι δεν θα τις πλήγωνα. When the wind moved the leaves, I felt I understood their shaking. Όταν ο άνεμος κούναγε τα φύλλα, ένιωθα ότι καταλάβαινα το τρέμουλό τους. When I came to the window, it seemed to me the flowers said among themselves, "The boy is here." Όταν πλησίαζα στο παράθυρο, μου φαινόταν ότι τα λουλούδια έλεγαν μεταξύ τους, «Το αγόρι είναι εδώ». As the months passed, there was often a light in my father's room below. Καθώς περνούσαν οι μήνες, υπήρχε συχνά ένα φως στο δωμάτιο του πατέρα μου από κάτω. And I heard voices and laughter. Και άκουγα φωνές και γέλια. He's got some woman with him. I thought. Έχει κάποια γυναίκα μαζί του, σκέφτηκα. But it meant nothing to me. Αλλά δεν σήμαινε τίποτα για μένα. Then the gay voice, the sound of laughter, gave me the idea it was one of the girls who used to come to the shop in the evenings, and gradually I began to imagine which girl it was. Τότε η χαρούμενη φωνή, ο ήχος του γέλιου μου έδωσε την ιδέα ότι ήταν μία από τις κοπέλες που έρχονταν στο μαγαζί τα βράδια και σιγά σιγά. Άρχισα να φαντάζομαι ποια ήταν. It was the dark one in the red coat and skirt, who once had given me a penny. Ήταν η μελαχρινή με το κόκκινο παλτό και φούστα που κάποτε μου είχε δώσει μία πένα. A merry face stooped over me. Warm breath tickled my neck. There were little beads of black on her long lashes, and when she opened her arms to kiss me, there came a marvelous wave of scent. Ένα χαρούμενο πρόπο έσκυψε πάνω μου, ζεστή ανάσα γαργαλούσε τον λαιμό μου, υπήρχαν μικρές μαύρες. Χάντρες τις μακριές βλεφαρίδες της και όταν άνοιξε τα χέρια της για να με φιλήσει. Ήρθε ένα θαυμάσιο κύμα αρώματος. Yes, that was the one. Ναι, αυτή ήταν. Time passed, and I forgot the moon and my green star and my shy creeper. I came to the window to wait for the light in my father's window, to listen for the laughing voice, until one night I dozed, and I dreamed she came again. Again she drew me to her, something soft, scented, warm and merry hung over me like a cloud. Ο καιρός πέρασε και ξέχασα το φεγγάρι και το πράσινο αστέρι μου και τον ντροπαλό μου φυτό, ερχόμουν στο παράθυρο για. Να περιμένω το φως στο παράθυρο του πατέρα μου για να ακούσω τη γελαστή φωνή. Μέχρι που ένα βράδυ αποκοιμήθηκα και ονειρεύτηκα ότι ήρθε ξανά με τράβηξε κοντά της. Κάτι απαλό, αρωματισμένο, ζεστό και χαρούμενο κρεμόταν πάνω μου σαν σύννεφο. But when I tried to see, her eyes only mocked me, her red lips opened, and she hissed, "Little sneak, little sneak." Αλλά όταν προσπάθησα να δω, τα μάτια της με κορόιδευαν, τα κόκκινα χείλη της άνοιξαν και ψιθύρισε. «Μικρέ κατασκόπε, μικρέ κατασκόπε». But not as if she were angry, as if she understood, and her smile somehow was like a rat, hateful. Αλλά όχι σαν να ήταν θυμωμένη, σαν να καταλάβαινε. Και το χαμόγελό της έμοιαζε κάπως με αρουραίου, απεχθές. The night after, I lighted the candle and sat down at the table instead. Την επόμενη νύχτα άναψα το κερί και κάθισα στο τραπέζι αντί για το παράθυρο.
by and by. As the flame steadied, there was a small lake of liquid wax, surrounded by a white, smooth wall. Καθώς η φλόγα σταθεροποιήθηκε, δημιουργήθηκε μια μικρή λίμνη υγρού κεριού, περιτριγυρισμένη από ένα λευκό λίο τοίχο. I took a pin and made little holes in this wall, and then sealed them up faster than the wax could escape. Πήρα μια καρφίτσα και έκανα μικρές τρύπες σε αυτό τον τοίχο και μετά τις έκλεινα πιο γρήγορα από όσο μπορούσε να φύγει το κερί. After a time, I fancied the candle flame joined in the game. It leapt up, quivered, wagged. It even seemed to laugh. Με τον καιρό μου φάνηκε πως η φλόγα του κεριού συμμετείχε στο παιχνίδι, πηδούσε, τρεμόπαιζε. Κουνιότανε, μοιάζε ακόμα και να γελά. But while I played with the candle and smiled and broke off the tiny white peaks of wax that rose above the wall and floated them on my lake, a feeling of awful dreariness fastened on me. Yes, that's the word. Αλλά καθώς έπαιζα με το κερί, χαμογελούσα και έσπαζα τις μικρές λευκές κορυφές κεριού που υψώνονταν πάνω από τον τοίχο και τις άφηνα να επιπλέουν στη λίμνη μου. Ένα συναίσθημα τρομερής ανίας με κυρίευσε. Ναι, αυτή είναι η λέξη. It crept up from my knees to my thighs, into my arms. I ached all with misery. Αναρριχήθηκε από τα γόνατά μου στου αμυρούς, στα χέρια μου πονούσα ολόκληρος από τη δυστυχία. And I felt so strange that I could move. Nu iota omega theta alpha tau sigma omicron pi alpha rho xi epsilon nu alpha pi omicron upsilon delta epsilon nu pi omicron rho omicron sigma alpha nu alpha cap omicron upsilon nu eta theta. Something bound me there by the table. I couldn't even let the pin drop that I held between my finger and thumb. Κάτι με κρατούσε εκεί στο τραπέζι, δεν μπορούσα ούτε να αφήσω να πέσει η καρφίτσα που κρατούσα ανάμεσα στα δάχτυλά μου. For a moment I came to a stop, as it were. Για μια στιγμή, σαν να σταμάτησα. Then the shriveled case of the bud split and fell. The plant in the cupboard came in a flower 0.4 tau tau epsilon tau omicron, xi epsilon rho alpha mu nu omicron, pi epsilon rho beta lambda eta mu alpha, tau omicron upsilon, mu pi omicron upsilon cap iota omicron, sigma kappa sigma tau eta cap epsilon, cap alpha iota pi epsilon sigma epsilon, cap alpha iota tau omicron, phi upsilon tau sigma tau omicron, nu tau omicron upsilon lambda pi iota, nu theta iota sigma epsilon. Who am I? I thought, what is all this? Ποιος είμαι? Σκέφτηκα. Τι είναι όλα αυτά? And I looked at my room, at the broken bust of the man called Hahnemann on top of the cupboard, at my little bed with the pillow, like an envelope. Κοίταξα το δωμάτιό μου, τη σπασμένη πρωτομή του άντρα που λεγόταν Hahnemann πάνω στο ντουλάπι. Το μικρό μου κρεβάτι με το μαξιλάρι σαν φάκελο. I saw it all, but not as I had seen before. Everything lived. Everything. Τα είδα όλα, αλλά όχι όπως τα είχα δει πριν. Όλα ζούσαν όλα. But that was not all. I was equally alive, and it's the only way I can express it. The barriers were down between us. I had come into my own world. Αλλά αυτό δεν ήταν όλο. Ήμουν εξίσου ζωντανός και είναι ο μόνος τρόπος που μπορώ να το εκφράσω. Οι φραγμοί είχαν πέσει. Ανάμεσά μας είχα μπει στον δικό μου κόσμο. The barriers were down. Οι φραγμοί είχαν πέσει. I had been all my life a little outcast, but until that moment no one had accepted me. I had lain in the cupboard, or the cave forlorn. Mu omicron upsilon nu lambda eta mu omicron upsilon tau eta zeta omega nu alpha mu iota kappa rho alpha pi beta lambda eta tau omicron alpha lambda lambda mu karo iota epsilon cap epsilon nu eta tau eta sigma tau iota gamma mu. Κανείς δεν με είχε. Δεχτεί κοιτόμουν στο ντουλάπι, ιστή σπηλιά εγκαταλειμμένος. But now I was taken, I was accepted, claimed. Αλλά τώρα με είχαν πάρει, με είχαν δεχτεί, με είχαν διεκδικήσει. I did not consciously turn away from the world of human beings. I had never known it, but I from that night did beyond words consciously turn towards my silent brothers. Δεν απομακρύνθηκα συνειδητά από τον κόσμο των ανθρώπων, δεν τον είχα ποτέ γνωρίσει, αλλά από εκείνη. Τη νύχτα με τρόπο που δεν περιγράφεται με λόγια, στράφηκα συνειδητά προς του άσιοπηλούς αδελφούς μου. The end. Thank you for listening. Please subscribe for more opportunities to listen to Greek. Check out our playlist section for many other languages you can listen to. Remember, getting lots of passive listening in your target language whilst you wash dishes, work out, or commute is a very easy way to skyrocket your language progress. Try it out for yourself.
We hope we will spend more time with you again soon, enjoying languages and great stories together.